Witam Państwa serdecznie. Dzisiejsze nagranie będzie dla osób, które mają problemy z nadciśnieniem, które mają skaczące ciśnienie lub skłonności do pojawienia się takich dolegliwości. My porozmawiamy o takich bardzo ważnych wskazówkach żywieniowych albo dietetycznych, bo niektóre osoby uważają, że praktycznie nie ma co jeść, jeżeli odstawić te wszystkie szkodliwe produkty. No to nie do końca tak i powiem Wam o takich 5 najważniejszych nawykach, które powinniśmy wprowadzić w naszym żywieniu, żeby dobrze się czuć. I to jest naprawdę bardzo proste, bo jeżeli tego nie zrobić, to nadciśnienie lub ciśnienie skaczące mogą prowadzić do bardzo poważnych komplikacji, do takich problemów jak na przykład zawał albo wylew. No na pewno nikt nie chce takich problemów się nabawić. Dlatego o wskazówkach żywieniowych. Pierwsza to oczywiście rezygnujemy lub maksymalnie obniżamy ilość cukru w naszym pożywieniu. Cukier może być zawarty. To nie chodzi tylko o ten biały proszek, który ktoś wsypuje do kawy, do herbaty, tylko cukier może być zawarty w różnych produktach i postarajmy się maksymalnie go ograniczyć, bo cukier przede wszystkim, co on robi? On najbardziej jest szkodliwy dla naszych naczyń krwionośnych, bo on uszkadza, rani wewnętrzną ściankę naczyń krwionośnych. A jak jest ranka, organizm próbuje ją wygoić. Na skórze, kiedy jest ranka, tworzy się taki strupek. Dokładnie to samo tworzy się na śluzówce. Obrazowo tak mówiąc. Ale jak się tworzy taki strupek, taka blaszka, która ma zakleić tą ranę, to później na tą blaszkę zaczynają się nadziewać też różne składniki, które pogrubiają tą naszą ściankę wewnętrzną i później naczynia są pozwężane, ciśnienie się podnosi, choroby się rozwijają. I bez cukru da się żyć, bo my tak naprawdę cukrem trenujemy swoje kubki smakowe, one się do tego przyzwyczajają i później nam wszystko, co słodkie, zaczyna smakować. Natomiast osoby, które nie spożywają cukru, to nawet bardzo dobrze bez tego funkcjonują i bardzo dobrze się czują i im odwrotnie cukier przestaje smakować. Ja mam taki przykład właśnie na własnych dzieciach. Moje dzieci w domu nigdy herbaty nie słodziły. Nie używamy cukru do słodzenia. Dlatego kiedy pojechały kiedyś na obóz taneczny, bo tańczyły taniec towarzyski, jej córka i syn i na obozie kiedyś dzwonią do mnie z płaczem, że mamo, to w ogóle nie ma co pić, no bo herbatę zawsze dają bardzo słodką. No niestety, tak to jest w szkołach, w przedszkolach. Dzieciom już od razu dają słodzoną herbatę. Dziecko nawet nie może samo zadecydować. I to jest przykre, że później trzeba oduczać tych złych nawyków. Dlaczego taki przykład Wam przytaczam? Bo dziecko, które nie piło herbaty z cukrem, które nie stosowało nadmiaru słodyczy, nie bez tego, że kiedyś jakieś ciasto w domu się upiekło. Oczywiście, dlaczego nie? Jeżeli zdrowo odżywiamy się, to raz na jakiś czas też możemy sobie pozwolić. Ale właśnie o to chodzi, żeby nie być uzależnionym od tego cukru. I jeżeli my z Wami zaczniemy stopniowo zmniejszać ilość słodkiego w naszym pożywieniu, nasze kubki smakowe oduczą się od tego smaku i będziemy mogli bez niego spokojnie funkcjonować. Przede wszystkim będziemy zdrowsi. Druga wskazówka. Musimy dostarczać naszemu organizmowi jak najwięcej składników odżywczych, mineralno-witaminowych. I w tym celu powinniśmy się skupić na tym, co my jemy. Co dostarcza naszemu organizmowi produkt, który leży na naszym talerzu. Warto zwracać na to uwagę, kiedy komponujemy swoje posiłki. Niestety nikt nas tego wcześniej nie uczył. Jemy, bo jesteśmy głodni, bo coś nam smakuje i nie zastanawiamy się, czy jedząc jakiś produkt, na przykład taki hot dog na stacji benzynowej lub jakieś chipsy, czy my tylko tamujemy ten poczucie głodu i dostarczamy ogromną ilość chemii, czy nakarmimy komórki. I od tego wynikają wszystkie nasze problemy, że my karmimy żołądek, a nie komórki naszego ciała. I tu mam do Państwa takie pytanie i będę potrzebowała Waszej pomocy. Napiszcie mi bardzo proszę w komentarzach, czy Wy bardzo dobrze wiecie i nie potrzebujecie takiej informacji, czy jednak chcecie, żeby jeszcze zrobić taką serię wideo na przykład, w jakich produktach jakie składniki się znajdują. No,
takie jak nam potrzebne. Żelazo w jakich produktach spożywczych, potas w jakich produktach, magnez i tak dalej. Bo to właśnie potas, magnez, wapń, cynk, to jest wszystko, bez czego nasz organizm prawidłowo funkcjonować nie będzie. I w pożywieniu to dostarczać możemy. Możemy oczywiście pewne rzeczy suplementować, ale znacznie łatwiej jest suplementować jakiś pojedynczy pierwiastek, którego wiemy, że z jakichś powodów nie dostarczamy w żywieniu. Znacznie gorzej, jeżeli nie dostarczamy nic i musimy wszystko suplementować. Moi klienci bardzo często mnie pytają, co ja myślę na temat takich wieloskładnikowych suplementów diety, takich multivitaminowych. Od razu Państwu powiem, ja je nie lubię i ja je nie polecam. Nie polecam, gdzie wszystko jest w jednym. Minerały, witaminy, które no niestety nie powinny być razem, jeżeli chodzi o wyprodukowane przez nasz taki przemysł, czy to farmaceutyczny, czy suplementacyjny, bo zupełnie inaczej to funkcjonuje. Ja kiedyś Państwu nagram nawet specjalny filmik na temat tego oszustwa producentów, inaczej jak to nazwać, kiedy nam wmawiają, że takie multivitaminowe produkty są bardzo dobre. Nie są dobre, bo nie będą działać tak, jak nam się wydaje. Najlepszymi takimi multiproduktami to są te, które natura stworzyła. Na przykład tak jak Mumio lub Propolis. To są produkty wieloskładnikowe lub pyłek na przykład roślinny. Ale to jest stworzone przez naturę. Tam jest tak dużo różnych, oprócz witamin i minerałów i jeszcze innych składników, bioflawonoidów, które powodują, że nasz organizm jest w stanie to w prawidłowy sposób wykorzystać. Dlatego, jeżeli już ktoś chce po jakiś taki wieloskładnikowy produkt sięgnąć, to na pewno Mumio. Ja bym polecała taki produkt. Mumio, jeżeli ktoś nie wie, co to jest, oglądnijcie sobie nagranie, które już jest na moim kanale. Ja myślę, że zakochacie się w tym niesamowitym darze natury. Kolejna wskazówka. Pić więcej odpowiednich płynów. Co to znaczy odpowiednich? Jeżeli chodzi o wodę, to ma być czysta woda, czysta w miarę, na ile jesteśmy w stanie. Już nie będę mówić, że trzeba montować jakieś tam bardzo drogie filtry, ale przynajmniej w jakiś sposób trochę tą wodę trzeba oczyścić, nawet takim najzwyklejszym filtrem. Bardzo dobrze, jeżeli ktoś pije wodę taką zamrożoną i później rozmrożoną, to rzeczywiście to jest woda, na nią mówią woda żywa i to jest prawda. Można po prostu do wody dodawać odrobinę soli, 2-3 ziarenka i wypić taką szklankę. A do drugiej szklanki wody, które w ciągu dnia będziemy pili, to dać pół cytrynki, wycisnąć sok. A do kolejnej na przykład 1 łyżeczka octu jabłkowego. Bardzo dobrze, jeżeli wodę w ogóle będziemy pili temperatury pokoju lub nawet troszeczkę cieplejszą. Możemy pić zdrowe herbaty, takie jak herbata zielona albo napary z ziół, takich jak głuk, hibiskus, dzika róża. Wiele jest ziół, którymi możemy nawadniać swój organizm. To jest bardzo istotne, żeby krew nasza też nie była za gęsta, żeby organizm mógł normalnie funkcjonować. 4. wskazówka. Jeść tłuste ryby lub spożywać tran. Dostarczać organizmowi omega-3. Omega-3 jest niesamowicie ważna ogólnie dla funkcji organizmu, ale przede wszystkim usuwa stany zapalne. I jeżeli gdzieś z jakichś powodów, bo nie tylko cukier może wywoływać zmiany na ściance naczyń krwionośnych, różne czynniki wywołują stany zapalne. I właśnie omega-3 jest takim produktem naturalnym, który te stany zapalne niweluje. Jedynie, że oczywiście ryby spożywamy bardzo mało. Z różnych powodów. Ktoś w ogóle nie jada produktów odzwierzęcych. Ktoś nie je ryb, bo nie lubi. A ktoś nie je, bo wie, że niestety są one dość mocno zanieczyszczone. Nie zawsze mamy to właściwe, takie dobre źródło ryby, gdzie wiemy, że nie dostarczymy tej chemii dodatkowo do organizmu. Natomiast omega akurat jest ten suplement, który rzeczywiście stosować warto. Tylko jeżeli chodzi o omega-3. Tu 2 takie wskazówki na temat suplementacji. Pierwsza, czytajmy etykiety. Na omedze-3, którą dla siebie wybieramy, powinno być napisane, że zawiera kwasy EPA i DHA w odpowiedniej proporcji. Jeżeli nie ma tych kwasów w ogóle zaznaczonych na etykiecie, nie kupujemy takiego produktu. Kolejna wskazówka. Nie kupujemy suplementu, który zawiera omega-3, omega-6, omega-9. Wszystkie 3 omegi. Znowu taki. Tak samo jak z innymi wieloskładnikowymi produktami. Może trochę tu jest inny powód, ale omega-6 nie suplementujemy w ogóle.
I tłumaczenie niektórych producentów, że przecież omega-6 jest nam potrzebna. Owszem, jest nam potrzebna, ona też pełni pewną rolę, tylko my ją dostarczamy w ogromnych ilościach. I na ten temat, jeżeli chcecie, film na kanale już jest, nazywa się Wszystko o omegach, sobie przeczytajcie. Chcecie suplementować omega-9? Jak najbardziej. Chcecie suplementować omega-3? Tak, koniecznie trzeba ją suplementować, ale bez omegi-6. I 5. wskazówka. Wprowadźcie do swojego jadłospisu buraki i jak najczęściej, w każdej postaci. To może być po prostu ugotowany burak lub upieczony w postaci jakiejś sałatki, surówki. Wy możecie zrobić z tego sok ze świeżo wyciskanego buraka. Nawet są badania naukowe na temat tego, że sok ze świeżo wyciskanego buraka obniża ciśnienie krwi, a ogólnie wiadomo, że bardzo mocno poprawia też formułę krwi, a dodatkowo kiszonki. Kiszony burak, który też można zetrzeć na tarce i zjeść, albo z niego można też ugotować różne dania. Sam zakwas z buraków na zmianę, raz kiszone, raz świeże, ale dobrze, żeby jak najczęściej gościły na naszym stole. I zobaczcie, 5 prostych wskazówek. Oczywiście, jeżeli chodzi o zdrową dietę, wiele innych rzeczy można byłoby jeszcze powiedzieć. Natomiast, żeby nie okazało się, że jak jest tego za dużo, to ludzie mówią, nie, to ja na to nie mam czasu, jestem zapracowany, albo to jest trudne, albo w ogóle nie wiem, jak do tego się zabrać. Wprowadzić na początek te 5 bardzo prostych wskazówek, żeby zadbać o swój układ sercowo-naczyniowy. Będą dobrze funkcjonować nasze naczynia, nasze serce, krew będzie dobrze krążyć, ona będzie docierać do każdej komórki, będzie dotleniać nasz organizm, a my będziemy zupełnie inaczej się czuły. I mam nadzieję, że Państwo te wskazówki zastosujecie i życzę Wam dużo, dużo zdrowia. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach.